Aqşam şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ 26-sı ve Qırım işğaliniñ 1033-nci künü. Bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Çiygoz işi boyunca nevbetteki toplaşuvda onıñ qabaatına isbat tapmadılar. Meclis tarafdarları zorbalıq areketler yapqanı körünmey. Qırımda qazağa oğrağan qırımtatar qızçıqqa yardım toplaylar. Rusiyeliler avia felâkette elâk olğanlarnı qıdıralar. 11 ceset ve 154 uçaq qalıntısı tapıldı. İşğalciler Ukraina ombudsmenine siyasiy mabüslernen körüşmesine izin berdiler. Ukraina Yuqarı Şurasınıñ vekili Valeriya Lutkovskaya ve Rusiyede insan aqları boyunca vekili Tatyana Moskalkova Aqmescitniñ istilâ etilgen SİZOsını ziyaret etkendirler. Bu aqta Facebook saifesinde Lutkovskaya kâtibiyetiniñ yolbaşçısı Bogdan Kriklivenko bildirdi. Bildirilgen 42 siyasiy mabüslerinden tek üçü ve olarnıñ arasında Ahtem Çiygoz vekillerinen yapılğan körüşmede iştirak etkendirler. İşğal etkenler mahkemesinde 2014 senesi fevral 26-sında olğan vaqialarnıñ foto delillerini közden keçirdiler. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznıñ altmışıncı mahkeme oturışında kene de qabaatını isbat etken delillerni tapıp olamadılar. Bu aqta Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov bildirgendir. Fotoresimlerniñ iç birisinde Ahtem Çiygoz yoq, İşğalciler onı Qırım Yuqarı Şurasınıñ ögündeki vaqialar teşkilâtçısı olaraq qabaatlanmaqtalar. Na predstavlennıh fotografiyah mı ne obnarujili Ahtema Çiygoza. Taqdim etilgen resimlerde biz Ahtem Çiygoznı ifade etip olamadıq, bunen beraber şaat Eyvaz Umerovnı da körmedik. Şaatlarnıñ çoqusı qayd etken qara-qırmızı tüste bayraqnı da körmedik. Russkoye yedinstvo partiyasınıñ mitingi başlanmasına daa bir saat qalğanda Parlament azbarı Qırım ve Rusiye bayraqlarınen, rus tarafdarlarınen tolu edi. Olar qırımtatarlarğa miting keçirmege keder etkeni qayd etile. Meclis tarafdarları zorbalıq areketler yapqanı körünmey. Qabaatlayıcı tarafı ifade etken plastik şişeleri, armatura parçaları ve baltalar körünmey. Ali Asanov ve Mustafa Degermencige nevbetteki senesiniñ apreliniñ yedisinece apiste qaldıracaq. Böyle qararnı istilâ altındaki Aqmescitniñ Merkeziy rayon mahkemesi belgiledi. Advokat Cemil Temişevniñ hastalığı sebebinden nevbetteki dava boyunca oturış yanvarniñ on üçünde keçecek. Ali Asanov ve Mustafa Degermenci 26 fevral işinde iştirakçiler olaraq qabaatlanmaqtalar. Bu toplaşuvda apis müddetiniñ devam etmesi boyunca prokurornıñ şikâyeti baqıldı. Mahkeme onı qabul etti ve Asanov Ali ve Mustafa Degermenci 7 aprelge qadar apiste qaldırıldı. İstilâ altındaki Qırımdan sürgün etilgen Nedim Halilovnı hastahanege yatqızmaq niyetleneler. Bir ay evelsi Halilovnı Krasnodar vilâyetindeki mahsus bölügine yerleştirilgeninden soñ o açlıqnı ilân etken. Halilov mecburiy aşatmasına qarşılıq köstermege devam ete. Halilovnı nasıl hastahanesine yerleştirilmesi aqta daa belli degil. Daa evelsi oña qarşı suiqast, yani samoubiystvo alıp ketken areketler qullanğanı içün Halilov Rusiye Baş prokuraturasına arizasını yazğan. Bağçasarayda akademik Saharov añılğandır. Merasim Fidanlar bala merkeziniñ kitaphanesinde ötkerildi. Anda sovet deviriniñ dissidenti Andrey Saharovnen tanış olğanlar öz fikir ve hatıravlarnen paylaştılar. Bekir Umerov oña yazğan Saharovnıñ mektübini köstergen, onıñ yardımınen 1978 senesi Umerov müddetsiz açlıqnı toqtatqan. Künlerge Gülnara Bekirovanıñ Bağışlañız, kelgenlerge Gülnara Bekirovanıñ Saharovğa bağışlanğan yayınnı köstergendir. O, er vaqıt qırımtatarlarına ne qadar meşğul olsa da, vaqıt ayırmağa tapa edi. Em öz qolunen yazğan bir telegramma maña yolladı da, amma o telegrammanıñ teksti, mına böyle onıñ qolunen yazılğan kâğıt menim original Refat ketirip bergen edi, o da qaldı işte. Andrey Dmitriçnen şahsiy körüşmege de Alla qısmet etti. Maña qısmet olmadı Saharovnen şahsiy tanış olmağa. Çünki bu vaqialar olğan vaqıtta biz Qırımda edik. Cenazesine sağlıqlaşmağa bir 500-600 adam eñ olmağanda, belkim daa çoqçadır, barıp yetiştirdik. Grobnıñ yanında bizim aramızdan dört tane adamğa imkân berdiler poçetnıy karavulda turmağa. Tiri olğanda, sağ olğanda qısmet olmadı, ölgen soñ poçetnıy karavulda turmağa mağa da işte qısmet oldı. Köy zeval vaziyetine oğramaqta. Gençler şeerge köçip keteler. Saq rayonınıñ Ohotnikovo, yani Cagu Kuşu köy sakinleri endi üç yıl devamında olar yaşağan mesken yerinde nizam ketirmesini isteyler. Yerli eczaneniñ qapatmasına aman-aman eki sene oldı. İlâc almaq içün Saq şeerinece barması kerek. Bala bağçasında tek 20 kişilik gruppa çalışsa da, o da üç saatlıqtır. Mektep evelsi bina baqımsızlıqta bulunıp, tamamen tamir işlerinde muhtac. Sakinler memuriyetlerniñ er bir seviyege şikâyetlerini yazalar, lâkin işğalcilerge yollanılğan arizalardan yardımı kelmey. Yaşlar köyden kete. Evel mında kele ediler, endi aksine, köyde iş yoq. Bizge onı er kün şeerge bala bağçağa alıp ketmege ağır, şeerde de er kesni almaylar. Kündüz saat doquzdan on ekice çalışa, yetiştirmediñ, endi barıp almağa kerek. Bir odada anda balalar 12 saatqa qadar bulunalar, şaraitleri bir qarar, umumen ise bina talaplarğa uymay. Kezlevde yaş ressam Elzara Seydametovanıñ şahsiy sergisi açıldı. Odun bazar qapusı kompleksinde onıñ 11 işi taqdim etildi. Er bir işinde qırımtatar timsalciligi körüne, ressamcılıqnen Elzara balalıq çağından başlap oğraşa. Resimler insanlarnen laf etüv vastası olğanını bildire. Er bir resimde bir mana olması içün çalışam. Resimler duyğulı olmaq kerektir. Yanına seyirci kelip baqqanda, o bir şeyler duymaq kerek. Men çoq laf etken insanlardan degilim, onıñ içün içimde olğan duyğu ve qayğını resimde aks etem. Resimlerni körip, bu men begengen şey olğanını duydım. Çeşit renkler birden böyle bir duyğu bereler ki, bu duyğu ise bizlerge, qırımtatarlarğa, pek yaqındır. Yol qazasında zararlanğan 22 yaşındaki Sultaniye Hayaliyeva yardımğa muhtac. Qaza dekabrniñ on birinde Aqmescit-Aqyar yolunda yüz bergendir. Vaz arabası KAMAZnen çatışqan, aydavcı şu yerde elâk olğan. Sultaniye Hayaliyeva ağır alda hastahanede yata. Şimdi onı ameliyatqa azırlaylar, soñra qıznı devamlı reabilitatsiya bekley. Sultaniyeniñ anası eki balanı bir özü terbiyeley, qoranta maddiy yardımğa muhtac. Paralarnı ekranda qayd etilgen bank esabına yollamaq mümkündir. Qara deñizde qazağa oğrağan rus uçağı yolcularınıñ cesetlerini qıdırmağa devam eteler. Tünevin tañ atqan vaqıtta Soçiden avağa köterilgen Rusiye Mudafaa nazirliginiñ Tu-154 uçağı bir qaç daqqadan soñ radarlardan coyulğan. Onıñ qalımtıları yalıdan bir qaç kilometr mesafede tapıldı. Salonda 92 insan bar eken. Sekizi erkân azası, 83-ü yolcu, bu arbiyler, doquz Rusiye jurnalisti, olar arasında NTV, Pervıy kanal hadimleri, ekseriyeti ise Aleksandrov adına hor azalarıdır. Olar Suriyeni bombalağan rus askerlerini keleyatqan yılbaş bayramınen hayırlamaq içün kete ediler. Qazağa ketirmesi mümkün olğan tehnikiy bozuluvlar ve pilotlarnıñ hatası şimdilik esas sebep olaraq tanıla. Qırımda bütün bayram tedbirleri lâğu etilgendir. Всего за первые сутки было обнаружено 11 тел Umumen ise и birinci kün 154 devamında 11 fragmента. ceset ve В районе 154 проведения qaltımlı поисковой tapıldı. операции на Qıdıruv удалении operatsiya keçirilgen 700 yerde метров от yalıdan береговой 1700 линии metr по uzaqlıqta uçaq воздушного судна parçaları belgilendi. водолазами на Mahsus дне donatmalar обнаружены обломки vastası ile самолета. Tu-154 uçağınıñ Акустическими qalımtıları средствами в данном tüşken месте yerniñ определен radiusı радиус belgilendi. вброса Onıñ обломков mesafesi Ту-154, 500 который metrni teşkil составляет ete. около Ekipaj 500 azaları ve метров. yolcularnıñ soylarına Родственникам 5 членов million экипажа и всех 800 biñ пассажиров, ruble погибших etrafında в tazminat авиакатастрофе, ödelendi. будет выплачена компенсация в размере 5 миллионов 800 тысяч рублей. Roma papası Frantsisk Ukraina şarqında barışıqnıñ tizilmesi içün çatışmalarda iştirak etken taraflarnı mecburiyetleriniñ kerçekleşmesini soray. Bu aqta o Vatikanda er sene Milât bayramı çerçivesinde Muqaddes Pötr binası balkonından yapılğan vaazında seslendirgendir. Bundan da ğayrı, papa silâlı çatışmalar sebebinden azap çekken İsrail, Libiya, Yemen, Kolumbiya, Myanma ve ayrıca Suriyedeki Aleppo şeer sakinleri aqqında hatırlatqandır. Er keske, kim teraktlar neticesinde yaqın insanlarını ğayıp etkenlerge tınçlıq tileyim. Terakt çoqusı devlet ve şeerlerde bulunğan insanlarnıñ yüreklerinde ölüm ve qorqu tarqata. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşkence.